ජය බන්දාලොවේ දජලිල වාපේ මම එනවා මගේ අම්මේ නෑ පැරදුම් ලබාලක් මවගේ පුතා දිවි දෙනවා පුතා ජය බන්දාලොවේ දජලිල වාපේ මම එනවා මගේ අම්මේ නෑ පැරදුම් ලබාලක් මවගේ පුතා දිවි දෙනවා පුතා ලක්මැනී ඔබ වෙනුවෙන් හිට ඉපදේවි තව වීර පුතුන් බලමේම රකීවි පින්බිමකේ දවියන් වටිනා පින කරනා නරුමයන් පලව the wrong generation. That is what has happened. Impact අතන මෙතන උද්ඝෝෂණය කරන්නේ නැතුව වාඩි වෙලා ඉන්න රාජපක්ෂ මහත්තයාගේ ඉස්සරහා වාඩි වෙලා ඉන්න තමගේ ඔෆිස් එකේ ඉස්සරහා ලංකාවේ මිලියන 21ක් ජනතාව ඉන්නවා. ඔබතුමා අද වාඩි වුණොත් අද 100ක් આવොත් හෙට 1000ක් එයි. சின்ன சின்ன தீக்குச்சிகள் சேர்ப்போ தீ வளர்த்து பார்ப்போ விடியல் வரும் முன்னே இருள் எரித்துக் கொள்வோ குட்டுப்பட்ட கூட்டம் கூனிந்த கரை சின்ன சின்ன தீக்குச்சிகள் சேர்ப்போ தீ வளர்த்து பார்ப்போ விடியல் வரும் முன்னே இருள் எரித்துக் கொள்வோ குட்டுப்பட்ட கூட்டம் கூனிந்த கரை ரோஸ் மலட்ட சின்ன தீக்குச்சிகள் சேர்ப்போ தீ வளர்த்து பார்ப்போ விடியல் வரும் முன்னே இருள் எரித்துக் கொள்வோ குட்டுப்பட்ட கூட்டம் கூனிந்த கரை சின்ன சின்ன தீக்குச்சிகள் சேர்ப்போ தீ வளர்த்து பார்ப்போ விடியல் வரும் முன்னே இருள் எரித்துக் கொள்வோ குட்டுப்பட்ட கூட்டம் கூனிந்த කරනා නරුමයන් පලවා රැකේවා මගේ මෞනේ වූ කල් ලක්මැනී ඔබ වෙනුවෙන්
quieres un poco más. Okay. Hola, ¿cómo tal? Messed with the wrong generation. That is what has happened. Impact අතන මෙතන උද්ඝෝෂණ කරන්නේ නැතුව වාඩි වෙලා ඉන්න රාජපක්ෂ මහත්තයාගේ ඉස්සරහා වාඩි වෙලා ඉන්න තුමගේ ඔෆිස් එක ඉස්සරහා ලංකාවේ මිලියන 21ක් ජනතාව ඉන්නවා. ඔබතුමා ඕගලන් අද වාඩි වුණොත් අද 100ක් આવොත් හෙට 1000ක් එයි. අනිද්දා 10000ක් එයි. ඉන් අනිද්දා ලක්ෂයක් එයි. ඒ ලක්ෂයකට ජනතාවට ගහලා එලවන්න බෑ. Mr. Gotabaya Rajapaksa to resign and go home. Until that happens, these protests will not. What do you think present situation in Sri Lanka? My gosh, the present situation in Sri Lanka is terrible, you know. These people will not come to talk with these children, right? Now they are invited, but they are not coming. So you have to come and solve this problem without staying in wherever they are hiding, you know. This is going from bad to worse. Because these people will never give up till the Rajapaksas are killed, kicked out wholesale and retail. They don't want any of the Rajapaksas nor the Rajapaksa cabinet because you know they are going for help. I really ask the people who are trying to help our country not to help as long as the Rajapaksas and their cabinet is in power. Because we know what dirty people they are. They take all the money from the countries but not help. Even the medicine that we get are being given to their friends.